Kéngkén sing stres otak dadi nak tua. Gumi cara jani lantas nguyak Covid. Magaé ba sing ngidang. Ngelah lantas sampai anak. Wih, Déwa Ratu. Sing dadi peten ji bungut. Bo ja truna, truna ja saja panak suba. Kéwala ngelaleng nene butuh Déwa Ratu. Koné iraga bersyukur masih ngelah panak cara iya. Kéngkén sing bersyukur. Ngelah panak aukud iya gén né benunas di Prajapati. Seken né. Luung iya jeg bedik. Sipatné jeg sipat bapakné jua. Yén alih turahné jeg bedik sing ada nimpalin turahné. Jeg asli raga ngelah pagaéné. Asli. Jeg iraga ngelah pagaé, jeg onyang kan ka apané sipat iraga sing kutang. Minum demen minum jani tuh, tuh Déwa Ratu. Jeg minum mulai semeng kanti ka peteng, peteng kanti semengan. Yén sing pules, pungkatné sing mulih. Raga kéto pidan. Ngalih lua masih ka kéto masih pidan pas Déwa Ratu iraga benjang di komplék dogén gaé. Yang sing di komplék di kafé muntung gaé éling pidan. Jani pang ngelah panak nu truna ka kéto masih tu. Sangkal iraga nepung nini jani minum patah. Minum nini jani bujak tuh Déwa Ratu. Minum kelas bawah tu. Yén iraga pidan truna lén minumné minum kelas atas. Yén nini jani minumné apa peh paling bir, arak, whisky, arak. Minum kelas bawah tu. Yén iraga lén peminum minum kelas atas. Bungkak. Yéh hujan. Tu minum-minum kelas atas tu. Minum jani apa tuak, arak, sing maji tu. Tu sangkal iraga jani demen dadi ngelah panak iya tu, jeg bedik sing kutang sipat iraga. Ngalih céwék bah, ngalih céwék da biin. Kalau jani né bo, né jejeh ati kén penyakit jejeh ati. Tu penyakit HIV, AIDS. Sangkal niki truna jak makejang, nini jak makejang, diolas. Yén mula demen, mula, apa adané pergaulan bebas, yén ada nang orin dadi pergaul bebas asal pakai kondom, diolas, jauh. Jauh, yang tidak hindari, jangan pergaul-pergaulan bebas. Kecuali kepepet. Yén kepepet kangguang, tu bo yén kepepet san sing ngidang ulen kangguang, pakailah kondom. Yang sing ada kondom tas kresek anggon. Yang penting maleg gén kanggo. Kéto nyin. Jani bo ngulun panak tuh Déwa Ratu kijok jak bagat nagih pipis kanti bo stres otak kanti. Iraga bo sing ngidang ngurus pianak, sangkal kanti pupang ngurus panak tuh. Anak buah kanti kalih yo kolin ngurusan. Kena penyak ya mau salin gitu. Borang terus terang kan tiang bo 4 bulan sing matakon jak panak jumah. 4 bulan sing matakon masalah sepele ni. 4 bulan ni bo liwat lah ni kéné lah ni unduké. Tiang kal ngaben. Nanang tiang bangka pulon. Nah, masih bo mati sanget pisan. Bin 5 dina hari H kal ngaben ni, jeg teka panak uli masuk, nyebak bungut ni. Wah! Ngeling yuk. Banjar pedampiak ngopi, ida dané matulung, onyang undangan teka, ya ngeling teka amat lek ati. Pang sing lek ati kén undangan, banjar pura makejang ka jemak ya, eh, yan negak malu. Dadi jeg ngeling mulih ka kita. Apa kal pangeling ci? Nelik matan. Pak, pokokné jani lu jani cang jak suud kuliah, cang sing nyak kuliah. Lagi suud kuliah. Bin 2 semester gén petamat nih, suud kuliah. Bin kalau yan dadi jak suud kuliah nak kéngkén, apa masalahné ka kita? Lek atin cang kuliah, Pak. Jani onya nak kuliah bo ngaba montor baru, ngaba mobil baru. Cang gén nu ngaba Astrea 800. Wih, maksud jani ni kéngkén. Pokokné, Pak, cang jani kuliah, pokokné nagih montor baru. Tiang kal ngaben. Panak nagih montor baru, menék betai ko polo lakuné. Piang, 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 berpikir otak. Ngaben payu apa meli montor? Pang sing lek ati kén krama banjar, nyamuk yang ke tengah kamar kabo. Tengah kamar kebat-bat bang munyi nas. Eh, ya, nengké dulu ke kita. Ci nagih montor baru. Mara ci bapak sing ngidang meli ci montor baru ci nak ngapa dané ngeling mulih kéto kéto. Kéné nah. Bapak ulian sayang bapak mapianak kén ci, bapak ngelah panak ci kén ka ukud né. Jani kéné, jak kuliah ci, aba montor baru. Né bapak ba ngelah pis 50 juta né. 50 juta ngelah pis. Kéwala kéné, pis 50 juta né kal anggon bapak meli wadah. Anggon ngabén pekak ci né. Buung bapak meli wadah, sing payu meli wadah, montor baru kal beli. Kéto sayang bapak mapianak tekén cai, sing payu meli wadah. Kéwala kéné. Bé limang dina nyi bapak kal ngabén pekak ci né. Ci nyi ngandéng bangkén pekak ci ka semopan montor baru kéto nas. Pasang gedeg. Aja né kéto né. Kalau né mau ngajak stres utama no. Sangkal kéweh dadi nak tua, ngelah panak kéweh, sing ngelah panak buin kéweh. Sangkal jani boné ngurus kepupang nasi. Ada jelema telapat-telapat ngorang sing ngelah gaé, ya kalau ngurus nasi, ja laku polon jelema né cilik nénén. Bere, bere nyampling, sidang beling nang golokan singkal gading teras cicing kruang-kruing baluan lilih gombleng cina kobeng anggut-anggut kucit kenik ngamah sencel. Tulusan kemonyakan kebus kal cungune laladon, laladon puniki natad jaja natad biu. Keparang. Mat nyokan di mulut jantung. Yé. Ais. Lesan kemonyakan kebus kal cungune laladon, laladon puniki natad jaja, natad biu, makinyokan di bungut jantung. Buka kambing-kambing lomo emanakan kanthi gedong. Hei. Adah. Étoang ci sekan gong. Banyak maapik magamelan. Matur kusuma, nggih. Maksud siapa? Terima kasih, ana bahasa Bali apa? Wadah, matur suksema. Maturan kesema. Apa? Suksema. Masuk sema. Aduh, aduh. Suksema. Pang po. Aduh. Bengkung ci no. Iki kok gedebegen basangné aja tiang ya. Gedebeg. Mara kapeluk-kapeluk. Gedeg, ci gedebeg. Gedeg. Nyén sing gedeg basangné nepuk ci kok kéné. Untuk apa ya, Pak De? Ci ora cang ngurus panak cang, ja ci panak cang. Sampiun. Sampun, oh. Sampiun. Sampun ya nggih. Sampun beres nang Pak De. Oh, panak cang? Bang beres. Sing jani. Lho kan nu meseh. Oh. Panak cang? Panak nomor 2, yang penting tugas tiang buat puput sampun ya nggih. Pragat tugas ya. Paragatnya ya. Tuh, Bu. Pokoknya cang percaya kén ci. Kalau pagi-pagi, lamun bidan panak Pak pagi-pagi kan sing ten bangun. Onén bangun. Jani bangun. Perubahan. Oh, ada perubahan? Perubahan. Terus semengan bangun. Bangun. Ngencah kén ben pulas. Iya. Terus sing bangun ada ane tuh. Tapi kenyataannya yo ngencah, berarti bangun lamun sing ngencah sing nyak pesuyehnya ya. Sing ja bangun tuh mereren pules ada ane tuh. Tapi kan sedikit-sedikitnya perubahan wénten ya nggih. Apa sing nawang tai belek, Pak De? Aduh. Bangun nggak jadi semengan? Trisandia. Trisandia? Lho, sembahyang menurut kepercayaan keyakinan masing-masing. Itu sudah diterapkan. Majalan. Majalan. Wih, hebat ya. Baca buku biasakan. Mabaca, mabaca. Apapun buku yang kita baca pasti ada ilmunya. Seken. Nanti saya terapkan. Aduh, sing pocol, sing pocol ngupah ya. Uling Jawa. Uling Jawa. Teka kembali mula ngalih gaé to kanggoan bidan bertani sing apa adané sing sukses. Dadi maklar jual montor sing sukses, sukses tukang ojek masih kaya montor nembok adep ya. Petani taén. Taén mau kejang bojane mau gaé sisan-sisane bahasane jemak nih kanggoan malu. Dalam suasana kondisi negeri kita yang masih apa namanya kena ancaman Covid-19 itu ya. 19. Itulah itu. Yang penting kan seken ci bo ngidang ngurus panak cang jani. Seni budaya. Bisa yo. Ngigel. Aduh. Nih bantos. Nih minimal yo ada perubahan. Baris gedé. Baris gedé. Oh. Noni, noni, noni. Baris apa gedé apa gitu noni, noni. Oh ya pas murun baris gedé ya ada apa ada nih terpapar paparan Covid-19, ambulan lewat noni noni noni. Kadén cang pol bener to. Baris gedé aja malu ulin dasar. Baris gedé untuk ngayahan di pura. Ngayahan di pura. Noni no. Ulat klatkat. Wih, bisa. Ngaé klangsah. Hebat. Ngaé taring. Aduh. Ngaé penjor. Ngaé penjor bisa. Ya jelema ngaé-ngaé mula ya. Iya. Adi jelema ngaé-ngaé. Men lamun sing gaé to ngaé penjor, ngaé klatkat, kok ngaé kan jelema ngaé-ngaé adané to. Sing. Hah? To madan tukang gaé, tukang adané to. Lah memang kita untuk apa namanya nanti jenjangannya harus belajar banyak, harus ngaé kéné-kéné nyanan lén beduwek marang madan tukang. Boh, belajar buku. Belajar maca buku. Agama. Wih, hebat. Apa dan sejarah. Lamun ya sing nawang sejarah nyanan pocol, bangsa yang besar, bangsa yang tidak pernah meninggalkan atau lupa sejarahnya tuh, sing taén ya lupa akan sejarahnya. Saja. Itulah bangsa yang besar. Bener. Cang, cang né kéné balih cang, wong kalau urin cang ngajin panak cang sing jeten masuk di otak yo yén cang urin. Kadang-kadang kéné loh. Engkén. Yo nu pules. Oh. Sebenarnya mbok harus kuliah. Begitu? Cang kuliah. Yé, adi ci kuliah di. Yang penting kan absen tatap mukané cang nyanan wakili, tatap cang doséné ditu, jep panak cié tatap cang jumah. Hah? Sing dadi kéto, nomor waktuné masuk kuliah dunun panak cangé, orén masuk. Kadén masuk baloh jani. Boten dundun cang das pingsan cang sampai dundun yo. Tadi gitu? Dundun, dundun, dundun sing nyak bangun, dundun, dundun bangun. Ngelibeg bading cepok. Engkén. Pret. Adah. Pingsan ngadeg entutné, wah, Ratu Betara apa ya amah-amahan panak ci to. Sing bebeneh panak mamang panak cang cai pelih to. Pokoknya Pak Ndim berdoa. Semoga tugas dan apa namanya yang Pak D tuangkan pada saya nanti berjalan sukses. Pak D punya anak yang patut ditiru, patut dicontoh di masyarakat. Pokoknya cang percaya kén ci. Percaya kén ci, kén ci panak cang to pokoknya peyo pang dadi jelema. Makanya daripada itu sing dadi pelit-pelit. Panaké nagih pipis harus bank. Nak zaman jani serba pipis to. Lengis montot lah. Mau ngalap don malu ke Tegalé meli pis mek enggalan sing masuk ya nadine to. Pipis, Bang. Pipis, Bang, untuk beli bensin. Pokoknya tenang ci masalah pipis to ci berpikir. Jak pokoknya jak masalah pipis jak tenang. Kuda ya nagih pipis, kuda ci nagih pipis. Yang penting ya dadi anak yang baik. Ah, gitu. Tujuan yang mulia. Nah, lah mencang lah panaké masa gitu. Sayang apa ben panak de Pak Dene satu-satunya itu. Nyanan generasi penerus Pak De ngancan tua nyen ngayen dah panaké ya. Yo masih. Lho, nyanan ngelah kurenan ngelah cucu Pak De ngayen Pak De bawa mikire bangko to. Oh. Lamun sing nyak bendan bangko jani gen bangko ya. Iya. Adi jani jangan di bangko. Hah? Sing maksudnya semangatnya tetap harus ada. Semangat mendidik anak tuh harus ada. Oke, saya pegang janjinya Pak D. Pokoknya asal panak nagih pis harus bang. Bang. Oke. Kudu nagih pipis. Kudu nagih pis. Oh. Bang. Bang. Sing ada pintohin selain panak. Tuh kena besik. Cang lah iyo kan besik. Lho, apa ben memene mbok sing nu jane ya? Pidan memene bom lain. Mulian sekat mekad memene ne bom mirip yo ngelaleng yang pidan lagi ngudang orang memene gugu. Nyak tis basangne. Nyak tis basang yo ajak memene, aduh mirip yo ajak memene. Nang, anakmu datang, Nang. Ah, kan mau mulai nyidang ya. Cang lah aja-ajane to. Nang. Aduh, Don nang nang papi, papi, papa, ngono ya. Papi. Hah? Bapak kéto berarti papi. Ah, bapak. Pak Bejug ya. Jebug, oh, jebug. Jebug. Bolakin, bolakin, bolakin. Nang, nang, nang. Tuh, tuh, tuh. Mai, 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 mai. Cai pis, Nang. Oh, tuh. Anak pis. Apa né jak goren cang mijet, jak nyonyon cang pecik né. To kan mara pijetan awal to, gining-gining mara. Gining-gining apa kéto, Jek? Lapor. Eh, ngigel-ngigel ben cepok. Igel. Nang, tarik nang, jak metal nang. Tarik terus. Iya. Jangan apa naik. Aduh. Aduh. Eh, brengsek ci di panaké. Sing panaké brengsek. Nyén? Ci melih kalih tongos. Adi kéto? Timpalé kal mengamis ci di duri kan tengo kena bungut ci té. Ci bung lah ajah-ajah né. Do keras-keras. Lamun di tengah kamaré kadung nganti mati sing kéngkén. Nang uduh. Panak gegis. Nang, buah tidak jauh jatuh dari pohonnya. Oleh ci panak cai, joh, tuh, 11-12, kéngkén ci. Memang ulungnya tidak jauh dari pohonnya. Tapi ulung diabénya ngelilik nganti joh ben lanjut di tukadé joh. Artiné sing bedik sing ada perbedaan cang tolih cang ya iya to. Wih, masané kéngkén cara teh dicecing alih saé. Panak, panak, bapak. Satmaka tunggal. Buta kala. Yes. Si buta. Campah kéto pembantu nang. Nang. Oh, keras-keras kéto ci ke jumah. Da nak menanang nai. Bapak. Péh, pengkeren. Pak. Baru metal, jadi jak nang. Aduh. Nanang kan jerit nang jumah, kan bapak-bapak serem kan nang wak sai nar selo metamus orang bapak-bapak. Api kéto kan pengkeren, penyak cara pepeson yo mara ya metal. Bener, ide pis nang. Aduh. Jenang nang sing ada metal. Ini caranya. Pis nang. Wis. Harus gagah. Cocok, pang semangat. Gagah. Nang. Eh. Pis nang. Nah, tuh, Bang. Nih, mara cang lah panak nih. Cang lah panak nih. Nang. Dah, cica bedik sing ngat. Munyin ci geng keras. Aduh, cara sebatah ci. Daripada cara jelema. Nang, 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 nang. Engkén, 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 engkén. Cang idih pis nang. Yan, kadang mara dibi bang bapak pis 100. Mara dibi san pis 100 tuh betelah yan. Wéh, Nang. Anak muda bang nang pis 100. Men? Mara ket diangkul-angkul kan betelah pis 100 bang nang. Tumbén ada pis menguap nih pis nih. Eh, tawang nang. Engkén. Ya cang pesu ling angkul-angkul lo. Oh. Ada kuluk ngongkong. Apa kéto? Wih, ketek basang cang nang. Aduh, kena cang nakal ké nang. Pagel cang nunas né. Kuluk kena? Sing. Nyén? Ané ngelahang kena. Adah. Aduh, kéné buk, pih, basil bungut nak nang. Tuh, ngucang mayah ke rumah sakit langsung pis, makané jani cang ngidih pis, bin. Oh, né apa adané, ané ngelang kena? Au, nang. Besah bungut né. Besah. Tuh, ngunci obat pis 100 tuh. Au. Pih. Sing kéngkén, sing kéngkén. Adi sing kéngkén bungut ci. Kan kena bungutné basil majait tekutus sih biasané tuh kan. Au. Biaya 100.000 kan sing kéngkén. Daripada nyanan kena ya langsung mati, bin gedé biayané to. Makanya ikhlaskan. Oh, aget, Mas, yo. Aget. Aget. Mara mantas majait. Oh, ditu telah pis, pis yang Ditu telah pis cang 100 né bang nang ibi. Né lu, inget, Pak, mara dipuan ji. Mara dipuan bang nang pis 500 tali to betelah yan. Aduh, ngucang apa lah né? Oh, cang ngucang meli nasi to, Mang. Nasi apa, Yan? Nasi jinggo. Oh, nasi jinggo kok 500 tali ya, tai. Wéh, Yan, nasi jinggo beli ci di 500 tali duang truk, Man. Eh, ngoyong lah malu nang, cang pas ke dagang nasi jinggo, eh. Begitu? Cang makan, begitu? Timpal cang bin 150. Bin kareng belah. Bin kareng belah teka. Begitu? Nagih ya barang meli nasi bayin cang. Pis 500 tuh. Beneh, beneh tuh. Tuh bayin ci, ajak kur belah tuh teka bayin ci. Solidaritas nang engkén nang. Timpal luung. Timpal luung. Timpal luung nang ning ajen cang nang. Ajak satu kampus masa. Loh, aget tuh ngaba pis 500 langsung telah. Daripada nyanan kuangan, bin masa panak anak sugih nganggah di dagang nasi jinggo kan jelék nama Pak D sendiri ya. Aget masih telah pis 500 tuh. Aget masih dua ci aja. Daripada nganggah ditu, makané bin mani nagih 500, bang 1 juta. Nagih 1 juta, bang 10 juta gitu carané. Pokoknya jauh lebih nih, Mang. Apa sing liu itu? Nih, melu jani, Wayan hitung Wayan jani kan nagih pipis nih. Nagih pipis nang ibi tepuk cang pis nanang di lemari. Mula tongos pis bapak itu. Liu tepuk cang. Hah? Anggonang gena jani to. Sanggah suba maprada. Pragat. Umah suba matingkat. Hah? Angkul-angkul suba maprada. Prada gedé bin to. Nang, pis itu cang gén bang, nang. Hidup itu hanya sekali. Cepok. Nikmati. Harus dinikmati. Harus dinikmati, men. Ada nak mati nikmatin pis sing ada. Sing ada. Nak hidup nikmatin pis. Sing ada. Nang mati maning aba, sing nang sanggah to. Masa negen sanggah sambil mati kan sing idang? Sing mungkin, nang. Hah? Coba nanang sambil mati negen sanggah kan sing idang. Sing idang. Mati, mati kan ingetang ibu bendan ya. Jek mai aba pis nang, pis nang, pis nang. Nén malu canu hidup-hidup apa pating ci mati ya dua nih. Nah, jadi kéné nah. Anak ini sing aba pis cash. Ané di lemari itu pang malu. Né kartu apa? Nah. Kartu apa né, Nang? Loh, taé belék KTP. KTP boné? Maksudnya? Né KTP iya nih. Maksudnya apa? Eh, KTP né, Mak, Mak kartu KK jumah bé mani aba ke kantor désa corét tul adan ci di kartu KK. Aduh, apa, Nang? Eh, pang sing ci nu barang munguh di keluarga cang, eh. Adéng, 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 adéng. Cak corét adan ci di keluarga KK tuh. Corét, corét. Cak aduh sing lah panak cara ci kéné. Adéng, adéng. Sing lah panak cara mati. Mati nanang sing runguan kén panak mati didian di kamar bangké garang kuluk. Amat lo atin bangké to nyanan. Ci bangké ngelah ati. Oh, saja, Mas, yo. Makané. Nyén ben tohin. Nyén ngelah panak besik. Bendan iraga tua, iraga mati, nyén kang ngurus. Masih yo. Ajak cang. Oh. Nyanan ada bedik-bedik susukné kan cang. Oh, nambah kita kéné tugas iraga dadi, apa adané dadi keluarga kan gitu. Betul. Cang dadi rerama, mula tugas cang alih pipis. Pis. Iya dadi pianak, tugasnya mula nelahang pipis. Pis. Anggon masuk masekolah. Anggon masuk masekolah. Cara jani serba apa namanya online, online. Virtual. Online. Pokoknya cang bo ikhlas jani, cang dadi nak tua, cang inget kén tugas cang mula ngedénang panak. Pang ya pangedéng-ngedénang, cang kadung nyenik-nyenik sing ngéngkén. Betul, Nang, betul, Nang. Seken, seken, seken. Nah, jani ngajak ngalih liang, Nang. Apa ngalih liang? Ngalih liang. Ayo. Magending. Ces. Cara gending Joni Agung, ah. Ayo, gitu. Ngalih liang. Ngalih liang. Yuk. Joni Jagung ya? Joni Agung. Joni Agung. Joni Agungan ya. Mara bisa mukena kirangga sakada batik dadi kena. Mangana hangane tidong, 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 tidong kakenahang. Mara bisa makabar iraga sakada nage di baduran. Sadi kingking yen bakal kuntulan. Sadeh Tan kapegatan. Ngalih demen. Ngalih, ngalih demen. Demen di adunge. Adunge. Ngalih liang. Ngalih liang di arange. Iya. Ngalih demen. Ngalih, ngalih demen. Ngalih demen di adunge. Adunge. Ngalih liang. Ngalih liang di segere. Yén ba seger pasti liang. Pasti liang, Nang. Wah, gending ya pas ya. Engkén. Mula tujuannya hidup ya jani ngalih liang. Ngalih liang. Sangkal aja terus tepuk cang ibi mabolan tang teko abo masuk ke kamar. Cewek. Di puan mabolan, mabok bawak abo. Ibi telun mabok gading abo. Petang dino sing mabok abo kéné. To nak gundul adané sing mabok. Jak seseh semelih sing abo nak lo mulih. Eh, ci ngelah kena otak, ci ngelah kena. Jang wai ci seseh semelih abo nak lo mulih, tolih ci perasaan nanang ci. Memang né kan perasaan nanang né. Nang nanang bang ukud kepa-kepa. Ada. Ah, nang milu ké nang betuo, kita masih boleh kluk. Cang nak berpikir kéné né. Jani nganti seseh semelih yang abo nak lo. Cak sing lung jak kéné san yan. Mumpung ci buang ci sedang gumaruk jani. Wih, mah buang gumaruk cara masan buah duren apa ya? Artinya sedang kéné buang ya jani tuh. Jak ngurus yang luo kéné, jak anten ibu nah. Ah, nganten nah. Jak anten ibu. Pang bedik kan pikir cang. Kéné lamun panaké nyanan nganten, berkeluarga kan harus berdiri sendiri kan sing man nagih pis jak nanang. Ah, oh, jodoh nyak danten donya. Cang alih gaé dah dena. Tugas nak ngidih gén man. Ah. Pokoknya jak kéné, jani jalan keluar ci penting jak bapa nak jak inguh nepuk stres nepuk ci gonta-ganti nak luh tuh ke kamar tuh. Inguh atin bapa. Nah, kéné carané pang telah malu pis di lemari tuh, marung hitungan nganten. Nah, itu carané. Sing, pokoknya jani jak cang jak bang cang tugas yo, jak alih nak luh né seken, alih ibu nak luh né seken, jak nganten. Nganten sambil masuk sing engkén, sambil kuliah. Engkén, Paman. Ah, kéné carané. Tuh masih mulia kan nanang. Kan sing kena ben umur, angkihan ben nyilih. Dé Wayan orine nganten enggal-enggal, enggal ngaé cucu, ya langsung bo kinkinan ibané mati. Eh, sing maksudnya pang tepuk yang ngelah cucu gitu maksudnya. Nah, lamun tuut kan malu. Masih nggak apa-apa besik. Nang nganten cang ini. Nah, lan po mai. Tunang ci jak alih. Nah, mai nah. Ané seken alih jani. Ayo, yuk. Pang sing nyanan salah pergaulan ya dadene ya. Sekali bagi ngantenin. Ah, ayo. Om Swastiastu. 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 Perkenalkan. Nggih. Tiang niki seorang murid SMA. Adan tiange Ni Luh Putu Gek Puspita Paramita Kartika Plaza. Luung adan tiange. Wéh. Tuh, aing lantang adan tiange tuh. Adane lantang. Biar lemane bawa ke kene. Nah, ne lantang tuh apa ne luung ah? Begitu jangan dulu. Né nak malu, cang bang ngomong malu, jak mara ngortang lantang, jak ngelantang. Nah, tiang niki seorang murid SMA. Adan tiange ben ulang ben pok nah. Ni Luh Putu Gek Puspita Paramita Kartika Plaza. Ben komen, ja komen kan. Ja. Nah, ngomong-ngomong soal nama, nama itu menunjukkan identitas diri. Dari identitas diri menunjukkan karakter seseorang. Dari karakter menunjukkan jati diri. Nah, jati diri itu adalah taksu. Dumogi iraga sareng sami kapicayang taksu nggih. Nggih. Taksu. Ah, napi ja swadarmane? Apa ja geginane? Apapun pekerjaannya, kita harus memiliki taksu. Dadi pragina harus ngelah taksu. Dadi penabuh harus ngelah taksu. Makanya nak dek nah. Kan bagus gitu. Tuh. Yo. Selain taksu, iraga sebagai seorang murid juga harus bisa nulad ketatuaning api. Dija tongosne, apa gunane? Yen di pura contohne apine to anggo ngenyit pasepan, apanga mabumi dan iraga kusuk dalam menghaturkan bakti. Yen di beten, apine to anggo nunjel pasepan. Gunanya untuk mengusir buta kala. Nih bawa buta kala, salah satu buta kala nih. Ah. Gitu. Artinya, kita sebagai seorang murid harus mempunyai taksu dan api semangat dalam diri agar bisa mengatasi segala sesuatu yang terjadi dan agar bisa menjadi murid yang suputra. Kéto, ngerti? Ah, anggut-anggut gén, kijap-kijap gén. Né cara tiang lantas kéné tuh, tawang ci. Cang ja, aduh. Pelih ben cang kéné kok melaksana. Tawang ci, aduh, cang telat né nawang, telat cang, aduh, waduh. Kéto, aduh, mara dadong mapicekat kéto, mara cang salah berbuat tuh, aduh. Jani kal ngedén-ngedén basang cang né, nak kal ngenah masih kudiang angka bakal ngenah. Eh, siap, Ibu. Nah, pang melah né jak dadong ajak mapitungan né. Sing nyidang sing kal meragat apa didian kéné yo. Dadong. Aduh, opak ya cang jak dadong kéné nah. Dadong. Suka wirya kena kedadong jani. Dadong. Gagenané ngempuang cucu saya. Nekat mako. Cucun dadong. Kéngkén to, kéngkén to? Balik ning celana keles né, pecah weteng lénténg né. Dadong macelana lah né. Sing ya. Eh, apa yang nglénténg sing macelana? Labuk dado yang lénténg apa urut dekat kadut maru nglénténg ya. Jorok. Ada. Dasare dados manusa tan surut ngaturang yadnya. Mana asih punya lan baktine mangda sida katen jabang. Kenyung manis maidane. Solah alon marbo. Waktu legan sika keto, Bo. Nyi milu kedek boyok nyi. Men tetut, ketut tepuk yang to. Ulung, ulung. Ulung, ngaceng, ulung. Ya ulung dadong tulungin nah, ah, tulungin. Help me, okay? Tulungin dadong, tulungin. Help me, please. Yes. I want stay here now, okay? You help me. No. Yes. You can speak English? I can speak English a little, little, little. Celana. Ah! Orangnya jangan help me, okay? Kéngkén né, Kamu sing mau. Yang, yang, ngedatang, yang, ulung. Ulung. Aduh, Palang Sangit, Palang Sangit. Nyi ngujang mai Dadong nak sedeng ngajak cucun Dadong, nyi ngujang mai. Anak ngawain Dadong, ngujang nyi milu nengok. Melali ja mai seter, seter sotak. Seter, seter. Pelih pengomong, nak pelih pengomong, nak tadi nak pelih. Maaf, maafkan saya. I'm sorry gitu nah. Bisa bahasa apa tuh? Bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. Maro kan bisa nih bahasa Inggris. Yes. Apa kenangin? Yes, no, yes, no, yes. Kenapa artinya no, yes? Sing nawang no, yes. Apa artinya no, yes? No, yes, sing nawang. Apa, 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 apa no, yes, artinya? Apa no, yes? No, no, yes, to. Celana keles. Aduh, celana keles lemul lutung puruh nyi jana. Nyi malu. Nyi kaki jauh celana mekene nyi kaki jauh nih. Orang melali jap mai si Dadong jap na keto stres otak keto. Ane ngranang nyi stres apa? Apa nih? Do, pokok. Pokok kengken. Jaga jarak. Jaga jarak. Social distancing. Apa? Apa? Apa orangnya? Social distancing. Orang jaga. Bahasa Inggris, toh? Itu bahasa Inggris, boleh bahasa Inggrisnya social distancing. Social distancing. Physical distancing. Distancing. Apa ben zaman jani dari masa pandemi adane, lan iraga hidup saling mentaati apa menjadi anjuran dan program pemerintah. Ragane harus bisa semua seluruh masyarakat, seluruh rakyat Indonesia bisa memutus rantai penyebaran COVID-19 nih. Makanya raga harus rajin cuci Tangan. Apa ya, ta? Cuci tangan. Cuci tangan. Harus pakai masker. Yang nganggon masker. Nganggon masker dikit yang Tapi di kuping aja. Di kuping sanglot, di bungut terpasang. Ijo nak pasang anu, pasang masker. Jan pasang dini, anu, metutup aja kene aja tunguh nak. Sesak bener nawang, sesak. Longarang lah bedena, do tampat saja. Ya, ya longar, ya terusnya, ya longar. Masker, masker, longar ngibo dek nyena, sing macaup ya. Eh, aduh, amat belog ini dadi rakyat. Aja, ni belog, ya sing macaup. Nah, satu-satunya masyarakat kita yang masih berandal, masih apa, apa adana bengkung, akan ada Baline bengkung, bandel, menggunakan masker kan teorine jak pemerintah. Coba cara menggunakan masker yang benar. Ada di beten cunguh ngejang, ada mekebet mungut ngena di jagut. Yang cara nyi bengelanceng dini di kuping ne. Kengkene kan ngidang ngelawan COVID gitu nah. Di sageta ada kene nyen. Ada apa? Rahasia apa adane teton? Rahasia masker. Oh, masker. Iya, jani, jani. Kan tepuk dini anu. Jan sing yang bang sing masih coba nyi ke peken sing masker biar nyi ngabo pes bang nyi masih lap. Denda nyi. Sing bang. Sing bang. Yen masker kan bang kemo. Bang. Apa nyi pes? Eng. Sing masker nak takon yo tidak pencang yo. Eh, jemak, jemak, tadi sing, tadi sing gitu. Ah. Terus tadi bantu. Ah. Tuh, sing tadi kita salu, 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 masker, salu. Ya, kadang lah, lang gitu kan. Nih, Yen. Ah, ne popok Dadong ne sing. Waduh, pempos nih. Aing artinya nganggo masker, physical distancing, jaga jarak. Jaga jarak. Jangan sampai kena droplet. Oke, tuh. Bobo. Katene kenyang cangket pisakan yang derai, batang balang sangit. Ah. Yen de anu pesu nyaneng jaga jarak nyin nyena, tena, kena, kena, ta. Mulai cang totonen pesu, mulai cang ketebo. Nyi ngujang ketebo. Di punyan jarak cang kene. Udah. Bisi cang punyan jarak, jaga jarak. Tongosen jarak, ada. Di tebo tu tongosen tang. Ada, ada, lengan-lengan. Nawang nyitain cicing. Apa? Nawang nyitain cicing. Nu, jo ben bedek kan ngide. Ini bekewan, eh. Jaga jarak, nih jarak rago ngeraos nih, negak harus berjarak minimal rago 1 meter sampai 2 meter, tawang. Ah, ini paling penting rago. Di social distancing, jangan mengadakan keramaian lebih daripada 25 orang. 25. Ah, tetap jaga tuh. Dan besik nih ada jani baru rumus nih. Apa tuh? Ane bersemik rago nih harus jaga imun tubuh. Jaga imun tubuh. Ah, imam rago harus kuat. Mari kita semua berdoa, semoga pandemi ini bisa cepat berlalu. Betul dong. Ah, dan yang ketiga, aman. Taati protokol Kontot. Kontot. Protokol. Protokol. Kesehatan. Kesehatan. Protokol kesehatan. Protokol. Aduh, aduh, kéweh bet. Nah, protokol. Pro. Pro. To. To. Kol. Kol. Protokol. Betong kol. Duh, duh, nak, ya mara segar. Apa ben lah wéret moman stroke apa tawang kéné? Apa ben stroke harus tetap jaga atau pang sing kanti kena. Ini paling banyak menyerang virus Covid lah bagi orang yang punya sakit bawaan. Oke, tuh. Terus ini stroke, diabetes, makanya hati-hati nah, tetap cuci tangan. Mudah-mudahan iraga jak makejang selamat rahayu. Da pikir lah. Anu sing stres-stres tuh buang pikir apa nying nangis stres? Anu, yang Hah? Yang PHK. PHK? PHK di jauh? Di hotel. Di hotel di PHK? Dan setenén magaé, cang man magaé di hotel, tandang. Di hotel? Kalau setenén tuh man cang apa dan di nak tukang apun tuh di spa, spa. Apa? Tukang apun spa. Hah? Apanya spanya? Spa, spa bungutnya. Spa. Nang apa ngapun tuh? Pijet ada tuh. Mijit cing ngapun nang. Bengkung ke jalan tuh. Spa ada spa. Tutung pura nyi, spa ada. Spa. Oh. Sing spa. Yang spa tuh nang bubut belum spa. Begitu kéngkén nanti PHK benar sing ngajak di dia nyi sing gitu sebagian besar banyak karena apne madan agriwisata jani ya sedikit mengalami kemacetan karena ini pandemi memang dilarang oleh pemerintah semua negara seluruh dunia, you know. Yes. Oh, yes. Wah, katanya jago harus terima keadaan. Bok suut nyi magaé ditu, kéngkén rasa. Di hotel nggak bawa apa dana bawa orang dari supervisor sang di, Apa? Di Jadi apa? Supervisor, supervisor. Supervisor. Hah? Supervisor. Oh, coba. Supervisor. Supervisor. Bo kéto man jadi supervisor, bo gedé gajinya. Gedé pantas nih. Oh, bener itu. Bukan magaé ben tuane Covid. Ada putus, putus kerja cang. Putus. Putus kerja, putus asa cang tes. Bukan ngujang dadi sing kéto nyi putus asa nyi ngujang putus. Kéné kéto itu, cek ada gaya apa tadi? Harus sigap menghadapi Covid nih. Dirago tetap harus berkarya dan berkreasi. Harus sigap menghadapi situasi. Boh, diragosnya harus tetap berkarya, bekerja. Tumbuhkan solidaritas untuk diri dan untuk negeri ini, bahwa kita mampu melawan pandemi ini. Memang itu, gitu, itu memang. Makanya ingat prinsip Pak Presiden Jokowi. Indonesia sehat, Indonesia bekerja, Indonesia tumbuh sehat. Malu alih yang sing ngidang sehat, kéngkén bekerja. Ya. Makanya sehat. Sehat. Konden kadi rasa ilang virus HIV AIDS jani bu virus Covid nih cok coba nih kéngkén pemerintah sing bingung ngitung kesehatan. Makanya yang pertama adalah Indonesia sehat. Sehat. Yén bo sehat, mara nyidang bekerja. Yén bo bekerja, tumbuhlah generasi muda Nusantara yang betul-betul mampu meneruskan cita-cita nenek moyang leluhur kita yang dulu untuk menjadi Indonesia Jaya Sakti. Nah, begitu kan, jangan putus asa, bekerja. Diam di rumah, bekerja di rumah. Imbauan dari pemerintah, imbauan dari pemerintah. Nah, coba udah wancang, tak keti imbauan dari pemerintah. Kita harus menumbuhkan apa, ekonomi kreatif. Pas. Onyong cuma harus irago kreatif. Kreatif harus tuh bolong dulu saja. Apa usahanya? Hah? Apa usahanya? Udah. Ih. Ekonomi. Buka toko. Apa? Buka toko, cang. Pas tuh zaman jani, Gek. Pas. Pegak negek tamat SMA, buka toko. Buka toko malam-malam tuh. Siang. Ai, malam kan. Adi malam kan harus siang dan malam. Jam 9 dibatasi, jam 10 udah boleh lewat gitu. Adi malam-malam kan lemahnya ada penyi petang nih. Lemah sing muka sing tawang nyan. Iya nak mula madagang, madagang ngurus tawang toko kéngkén nyi peteng-peteng. Cang muka toko malam-malam gitu. Begitu. Toko nak buka cang jemak cang bisnis gitu. Barangnya jemak. Tunggu maling ada anu mulai. Berhasil cang berhasil. Berhasil engké. Acung karo ben manene anu cang penjara. Inilah yang kita hindari, oh, efek daripada pandemi ini, ekonomi macet, sing ngidang hidup rago apa? Kita menghindari semua kejahatan-kejahatan, cara ngemaling, cara nyi. Sama sekali sing, dong diolas, do suut make gitu. Suut. Gaé lén ado nu sing kuang yang midang, yang penting ngidang bertahan hidup, gaya apa jaman nyi Prado ben? Anu, ada pelayang kafe, nanya gitu, pang kaman bersenang-senang. Ada. Hati-hati, di kantoran, di kantor. Punya uang, bersenang-senang. Di kantoran nak magaé nah. Hah? Di kantoran. Di kantoran? Ah. Di kantor. Sing ada lamaran dija jani buka ada kantoran-kantoran magaé wak moné jegég nah. Hah? Datang. Di kantor, sing ada maan ngelamar di kantor. Maan ja. Dija? Di kantor PDAM. PDAM. PDAM, pih luung. Di PDAM luung terima nyé. Hah? Terima nyé. Ai. Karena sing lah pengalaman kerja, kerja hotel, uling tukang masas, dadi spa, dadi PDAM masih nyidang. Oh, dadi supervisor. Oh. Boko kata. Ya. Anu, apa dana ijazah? Di LPD nyidang. Ijazah SD. Ijazah SD. Di LPD ngelamar, di koperasi, di bank lamar tuh. Oh, di bank, cang, Mang. Mang, bank, Mang, di bank. Pegawai bank. Liu ngajak, darai bonyi sing ada gaé, mit ini magaé kecang di bank, cang, jak. Oh, ada bagian apa? Teller, kredit. Ai nyung betako. Adi bisa nyung betako magaé di bank bagian kredit. Di bank bangunan atau Aduh, jadi buruh bangunan. Bangunan. Iya, sing kéngkén. Adi yang penting kan bidang bangun. Hah? Apa bangun? Di bagian bangunan, sing, yang penting kan bangun. Bangun mandiri. Mandiri, bangun mandiri. Mandiri. Oh, yang penting maan harian 150 ribu, anggon meli baas. Meli baas. Ah, lancar. Hah? Lancar. Astungkara. Nyidang. Aing bangkiang sakit kan. Suud magaé di bangunan. Nak berat magaé bangunan, ya sing fisik kuat. Oh, nah, jani nyak seger bo bangkiang kéné. Bo, nyak gis. Ini malu nyi nyambat-nyambat magaé di kafe, kada nyi luung to di kafe nyi magaé. Nawang nyi pengalaman nak magaé di kafe? Cang nyamang, cang bo taén magaé ditu. Ih, seken, eh. Seken. Coba, coba, ada yang kéngkén, kéngkén, coba. Ini, kéngkén itu, apa dana? Kan ngaba minuman, melayani. Waitress, waitress. Oh, tuh waitress. Oh, oh. Ajak cang waitress. Oh, melayani. Begitu? Waitress milu ya, dadi pelayan kéné. Waitress. Timpal cang tuh. Wéh, waitress tuh madan pelayan. Waitress tuh melayani minuman, makanan tuh waitress adané. Nah, yo, waitress ngaba minuman, ngaba minuman kerang. Tres, tres, mak minum di belakang, yo. Wah. Truk nyi sajan mulai. Aduh, waitress jadi pelayan minuman. Minuman. Sambut tamu. Sambut. Rahasianya smile 24 jam, 24 hours, smile 24 hours, smile 24 jam. Kéngkén cara nak melayani tamu. Nah, contoh dadi apa dan pelayan, dadi pelanggan. Woi. Iya, ayo. Kan uang, mai. Selamat malam, Om. Oh, selamat malam, Om. Selamat malam. Mau minum? Hah? Adi nyi takon mau minum ya, gitu no. Mau minum? Ya, dong, bisa, ya dong. Mau minum, Om? Ya, ya, minum. Minum apa? Bir 25 krat. Yang hangat tak mau. Yang hangat-hangat, teh manis. Saya suka yang dingin. I want to cold drink. Oh, yang dingin. Cold drink. Es batu ya. Yang dingin-dingin. Bir, bir. Oh, bir. Ah. Bir. Angin mekelesir. Bir. Anggap bocret. Oh, ya. Minum dong, Om. Ya. Minum, Om. Ada karaoke-nya ndak? Hah? Ada karaoke-nya ndak? Ada. Ada? Mau? Mau. Silahkan. Nyi pelayan adi mesti silakan nyi melayani. Oke, mau lagu apa ya, Om? Tak setelin ya. Ya, tak setelin. Ah, sambil. Tunggu dulu ya. Iya. Saya akan karaoke. Iya. Minum ya. Bandnya pang idis. Gedoseng ya. No problem, oke, sing masalah. Seben marepang seluk-seluk apa nyonyok. Nak muluk kéto, nak. Dadi nak neluk-neluk kéto. Itu kan tergantung kepada Bang, bang, cang, bang, cang. Adi bang nyi? Luang cang. Wéh, ini harus bisa menjaga kewanitaan, bahaya. Maka resiko magaé di kafe itu bahaya, bisa tertular virus HIV AIDS. Oke, tuh. Ah, makanya jangan diberikan. Apa? Jangan diberikan ya memengkung ya, sudur. Nunuun ya. Begitu? Seluk. Bakat. Bakat tuh. Apa, eh? Kada napa lah. Apa tuh? Taluh. Man taluh. Apa taluh? Taluh. Taluh puuh. Taluh apa? Taluh puuh. Kuda misi, kuda misi? Aduh. Da kemo lakuang, harus kama jainan. Oh, inana kedis. Kedis perkutut. Perkutut. Kedis apa? Perkutut. Nah, artinya melayani dengan dari hati, dari apa yang namanya dari pegawai karyawan terus melayani. Sambil kalau bos mau menghibur, nyi harus milu, anu, malu mendahului untuk bernyanyi. Oke tuh, bernyanyi yang karaoke. Kengken nyi coba. Nah, coba dengan. Coba, coba. Scan nak bungut nyi malu scan. Kunci apa tadi? Kunci B. B apa? B minor apa B mayor? Mesti min nomor mayor gitu. Tukang keyboard tekan pintu kunci apa? B apa? B bungut. Kunci C yang standar namanya itu C yang ini bancé. C mayor, C minor. B, apa dan? C, C mayor. A, A kan, boh. A, apa A? Sama pokoknya. Kenapa aja bang? Kunci apa aja kan ayo nah. Coba, coba. Goyang, bro. E, A. E, A. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta takkan terulang kedua kali di dalam hidupku. Nasib, mengapa begini? Pertama kali bercinta sudah menderita. Cukup sekali aku merasa kesalahan cinta. Ulang kedua kali di dalam hidupku. Aduh, Neh, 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 nganceng, Neh. Neh, kan nganceng. Hati-hati stroke nyi kumat dong, kalau bedik-bedik nguah ke bungut. Neh. Suud yang karaoke. Begitu. Pingsan, cang. Makane yen nyemak gae, yen cara pesen nak tua, cara nyuun sang, pingan ben ngaba, ne ceng kal sanggup raga nyemak. Ragane bekerja sesuai dengan skill dan kemampuan kita masing-masing. Yang penting ada usaha. Tuh, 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 Pak, sana anu sadana haram orang anak megae di keto, Pok. Yen dadi kelidin megae di keto, apa ben madan kafe remang-remang ditu sarangnya untuk menularkan virus HIV AIDS. Ada narkobanya itu tuh bahayana. Agat nyi suud deh. Tuh, keto cang, suud cang pokoknya tobat, kan kata rampang tobat. Tobat, tobat, do nyemak gae keto bener. Ingat keto, keto, aduh. Nah, begitu harus ragane eling kepada diri. Diri kita harus mendekatkan diri kepada Tuhan. Tuhan. Benar, bo, benar, benar, ngaturang bakti. Anu, cang, keto teh, ke bidang spiritual, cang. Apa? Spiritual. Bidang spiritual, kone. Oh, meditasi. Nasi cowok, cang. Memusatkan diri kepada Tuhan, bakti ring dewa, bakti ring leluhur, itu kan betara lokal tuh. Apa? Lokal. Maksud ni ngomong betara lokal ni kengken. Calen, anu ngalih, anu apa dane? Planet Tuhan alih, cang. Apa? Planet Tuhan. Di zamannya ningah itu planet Tuhan. Ya, keto nang orang keto alih kan planet Tuhan gitu. Keto semadi, cang. Begitu. Hah? Bekengken semadi, planet Tuhan. Ngalih semadi, ya, cang. Kengken carane. Kengken carane ci semadi. Semadi. Besemadi. Rauh planet Tuhan, ah. Jadi? Bah, tuh pun tak dong orang di planet ijo nih. Itu langsung di planet nyen kita. Ne bone paling cepat terpengaruh. Aduh, balang sangit, do ngulah-ngulah nutuk anak belum tahu kebenarannya patuh jero ge, jangan do milu-milu tuung, pang sing kanti salah pergaulan, patuh jero nyi salah pergaulan, meronang orang planet Tuhan, bae lantas nyen, budaya ne betami raga, ngudiang ke pura ngaba aturan liu-liu, nelang pipis liu-liu, ura-ura, Sing beneh kéto. Sebagai generasi muda Nusantara harus, apa, menjaga warisan budayané. Pang raga tetep nyidang majalan sesuai dengan rel-rel kita, désa mawacara, désa kala patra. Ujung-ujung planet secara biologi ada liu, planet Mars, Jupiter, Saturnus, Bumi, termasuk planet adané. Tuhan to, Tuhan to, apa namanya Tuhan? Ida Sang Hyang Widi Wasa bagi yang beragama Hindu, agama Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi Kristen? Kristen, Tuhan Yesus, agama Buddha, Buddha Gautama. Tetap raga percaya, nak masalah kepercayaan tidak boleh dipaksa dan tidak boleh dipengaruhi dengan kepercayaan raga sendiri. Artinya, maksudnya orang-orang planet Tuhan liu, liu nak duweg to, cara sedang viral di TV jani to. Sudah terjadi masalah membuatkan kegaduhan. Planet macam Tuhan, ya. Wéh, sifat Tuhan itu ada dua. Tuhan itu disebut Brahman, ada madan Nirguna Brahman. Tuhan itu tidak terbentuk, kosong, puyung. Apa sing tawang? Apa dia mau meraih pai? Cang sing nawang men. Kan anggota apa? Apa sing nawang? Cang sing nawang men nawang. Apa, eh? Apa nek kosong? Nirguna Brahman nawang. Ngaran Nirguna Brahman. Apa? Nirguna Brahman. Brahman. Nir. Guna berguna. Brahman. Brahman ngalih semedi mulu. Nirguna Brahman tidak, Tuhan itu, Ida Sang Hyang Widi tidak terbentuk, tidak terbayangkan, nol, kosong, sing ada apa. To bener sing ada apa, to alih pang dadi né ada. Yén sing ada né sing ada, sing ada kal ada. Kala yén ada né ada, to liané sing ada, ngranang yén sing ada né sing ada, sing ada né ada. Tinggi. Kebon apa cang sing macelep jadi di kuping kanan liwat ke kiri sing ke otak lah kono apa. Adeng, adeng, ai. Nirguna Brahman tuh deh, Tuhan itu tidak terbentuk, tidak terbayangkan. Nah, kalau raga ngalih né madan kosong. Kosong. Nol. Makanya ngalih madan sunia loka suung sing ada apa. Tuh, raga ngangon spiritual ngalih né kosong. Yén tuh sifat Tuhan saguna Brahman, Tuhan itu dibentuk. Makanya cara raga tami ada arca. Engkala né kabaos disebut namanya Brahma, Wisnu, Siwa, Kayangan Tiga. Ada kén leluhur Tayang Guru tuh. Tuh nak madan saguna Brahman, prosesnya melalui yadnya dan budaya. Tuh harus lestariang ling pidan kéto pang sing uju-uju ngaba pengaruhné ling luar sing cocok jak budaya iraga. Sawiréh di Bali ada madan désa kala patra, dija tongosné dalam keadaan apa, ada désa mawacara, cara dini malén jak cara ditu. Cara di Gianyar malén jak cara di Tabanan, cara di Tabanan malén jak di Negara. Carané malén jak caran dadongé. Angkala ngalih sesikut, baju anggo sesikut, bajun dadong keneng karuan pas jak bajun nyiné. Tuh masalah kepercayaan Tuhan itu nganggo rasa. Engkal madan ada madan rasa gama budi tepet. Rasa teh ngunumbuhang sundaram atau estetika keindahan. Maka raga ka pura nganggon berupa aturan ané merupa keindahan. Buah né biasa atur di gebogan. Busung tuh anggon penjor, anggo lamak, kéto tawangé. Tuh kujang tuh kutang tuh ngranang terkenal gumi Bali ya. Engkal Bali disebut pulau surga, pulau dewata. Dewata. Do, do, do kujang-kujang gumi Bali lan tekak kang bersyukur raga dadi nak Bali. Dadi nak Bali. Nak akan teka mai meli tanah, investor pang nyidang meli tanah. Makan untuk mencegah ini, kénkén. Jaga kelestarian Bali, jangan sampai dirongrong oleh orang lain untuk menghancurkan Bali ini. Iya. Di bidang kesehatan kita semua serempak. Maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Proklamasi ada. Makanya tetap kompak iragané jaga. Aduh, madan virus 19 nih, COVID-19, COVID-19 sedang kita tuntaskan. Jani né paling makelo saja né virus né tawang. Apa virus tuh? HIV AIDS. HIV AIDS. Uling ija tekané tuh? Uling ija tekané tawang? Uli kaja, gacinen uli kaja tekané jumah cang. Nah, kan nyet jati magaé di kafe, né gek beneng kan né, SMA kelas 3 jani né. Hah? Ada apa né? Oh, tuh, iya, iya, ngedeng-ngedeng kan bangkéang. Adi sing kén masuk, dadong pelungguh kén guru di sekolah. Hah? Dong. Engkén. Kéné dong. Kéné unduk dong. Engkén. Kéto kan? Dah nak yang ngopak malu nak ah. Dadong sing ngopak, pang sing cara reraman gé, bapan gé emak, bo sing nu jani apa keranan tawang. Engkén. Mémé sing masih nu apa keranan tawang. Engkén. Aduh, bapan gé lemu brengsek tuh. Ngelah kurenan sing bertanggung jawab, ternyata kelurian tiap malam, tahu-tahu gelem ngeremus, ternyata tertular virus HIV AIDS, tawang. Oh. Apa oh ni? Apa oh ni? AIDS. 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 Awang kén AIDS. Ibi cang kena AIDS. Dija? Dija kena AIDS. Jumah di diwang to cang pang pesu. Kata teka sepeda motor di kaja serempet cang. AIDS kata cang. AIDS kata cang. Engkén kena wato kata cang. AIDS. AIDS. Secara ilmu kedokteran ada artin to AIDS itu singkatan telu. AIDS. AIDS. A, akibat. I. I, itunya. D. Dimasukkan. S. Sembarangan. Oh, makanya dong melakukan seks beresiko. Gitu toh, Bang. Akhirnya apa setelah dicek? Mémén gé bener-bener jumah tertular karena bapan gé ngelubak kan kemo mai. Cinta bapan gé cara cinta dangap-dangap. Kéngkén to cinta dangap-dangap? Sinta landep ukir kulantir. Apa? Dija nginep itu kenyir. Tetep. Apané kenyir? Tawang, ngeléng gisi batis dadong, anu mikir ya mati bapan gé. Mara tain belék, tain belenget. Apa tain belék? Mara jelék, mara ya inget. Oh. Kéngkén ya. Mé, cang ngelah panak nyén empuang nyén mé, kéto nyén cucun dadong. Oh. Cang jak kuren cang ba positif HIV. Nah, né majalan melah-melah pasti ulian to nyén cang cang ada merupa cucuné nak mula dateng ada dalam tanggung jawab. Pakudiang menang nasib ada ada. Sangkala jati lan generasi muda. Apa kamu? Cara nang ngerep gitu. Yang tadi tu implementasi yang dadong cara gending idih pelih ya kan dadong. Ampura niki tiang pianak mémé. Né tiang pegawai negeri, tugas ring kantor bupati, golongan tiang tinggi. Yén unduk gaji, pantesné tiang ba sugih. Malahan lebih masampingan di sisi. Nyaluin tanah pepesan tiang maan bati. Kuala telah né tiang sing ngerti. Apa mirip? Apa kadén cang sing nawang? Apa kadén? Apa kadén mirip to? Apa mirip lintang bubuné bolong? Pipis liuné di kantong, buka amat bererong, ngejane sing ngidang ngomong. Telané di song bererong. Pipis telah, telah ama bererong. Pipis telah, telah di song bererong. Maksud itu, nah, engkala jani kéné, gék terus terang sing dadi raga mengkep-mengkep apa ben dadi anak mekere dewasa. Harus terus terang kén dadong. Dong. Yang telat dong. Telat melajah, telat medaar bisa mah. Itu cang telat masih dong. Telat engkén. Hah? Telat engkén. Nanti ngecas cang telat, anyang-anyang. Telat kéngkén. Telat dong. Yang tepuk dingeh dadong uling di paon mesti wek-wek né kéngkén né. Hah? Ngaku. Kéto bedong, yang jak tunang yang. Néh, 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 néh. Dong, kéngkén jani né dong. Tuh, ké, bo jani. Coba pikir né jani kujang, jani kujang. Ning sing dadi mengkep harus terus terang. Harus terus terang kén dadong. Nyén né ajak cening mademenan. Tuh dong, tunang yang I Wayan. Panak nyéné? Panak jebog, eh. Panak i jebog, eh? Oh. Tuh. Nah. Bro, kerang di kafe, cang mau nganu masih to, kerang. Nyi masih melayani saya. Yang kéné unduk ke alih tanggung jawab. Alih jani mé dadong pang yo bertanggung jawab kén perbuatan dia né. Mai alih, mai alih, dija yo, mai mulih nah alih. Yan, mayan. Yan. Neo, neo, neo. Ayo, Yan. Halo, baby. Iya. Iya, iya, iya. Ada cewek kap. Nih, nih, sing sajan. Ini layani ini biasanya. Oh, iya, iya. Orang ngajak minum kan. Ada. Yan, jebok ngoyong malu, bang, tuntaskan masalah anak bajang truna. Dadong membuktikan saja pusing nengil lagi lautang sekan pusing. Bli. Kéngkén jani, Bli, yang telat tuang, Bli. Ah, orang ini nih pokoknya nganten jani nih. Siapang malu, siapang. Aduh, siap. Hah? Cang mai kan apa biasane melali ngajak Wayan? Ini lucu. Nih, orang. Ini Yakult to, cang masih kereng ngelayan nih. Kan tuntas masalah malu. Bli. Engkén? Ini, Bli. Orang terus terang, malu dadong bisa ngomong cara raman yo nih. Tuh sing meras madaya, tiang ngelah tunangan bagus gati. Jebug bapak. Pipi sujana manis senyum ngelini ngaéna tiangé. Uyang-uyang. Oh, kéto nak bajang dingehang. Tapi seken ya matunangan. Sing marasa atiban suba iraga matunangan. Rasa sayang tiang kapining beli né jani. Ngaénang basang tiangé gedé. Dah, dah, dah. Kancan rasa sayang tiang jani lakar tuturang reraman beliné makejang. Liuané takutin tiang. Apa katakutin? Pertama, tiang takut beli mati cinta kita. Kedua, tiang takut cinta kita diganggu orang ketiga. Tiang takut beli laibang bojog, bojog semok, bojog montok, bojog seksi, bojog merok mimi. Ané paling takutin tiang. Engkén, engkén? Bojogné bencong. Émé, ada bojog bencong. Wah, kan. Pertama, tiang takut beli mati cinta kita. Kedua, tiang takut cinta kita diganggu orang ketiga. Tiang takut beli laibang bojog, bojog semok, bojog montok, bojog seksi, bojog merok mimi. Ané paling takutin tiang. Dadong dadi bojog. Dadong dadi bojog, dadong bojog ni lutung. Ah, besikan nih. Bodong, beli. Tanggung jawab nih, jani nih pokoknya. Eh, cilik, cilik Yakult belah, cuy. Eh, ci nguruk-nguruk panak cangé kéné, kéné uruk ci panak cangé. Pergaulan yang salah mengakibatkan masa depan anakmu kita akan hancur. Masa depan cang, kéné dadéné nawang. Ci panak cang orang masuk, ci panak cang. Ci ngadong-ngadong, ngadong-ngadong, panak cucu dadong, eh. Penyakit. Nyén nguruk cang sing ada nguruk ya nak bo bisa. Ci ngorang terus panak cang, orang dija panak cang masuk. Adi sing mulih nén les, apa keles ngo? Celana. Hah? Itu ya mirip dah. Masukné benah tapi sing full masukné. Engkén? Ketoné gén masuk. Ada. Kéné, kéné, Yan, kéné, Yan. Bo tepuk ci sado Arab maro. Hah? Cang, jak jujur gén dong cang nepuk sing kéné né, né cang panak cang seken mula cang lah panak yo. Cang lah sengadu panak né. Kalau cang apa serah cang kén yo. Orin cang ngurung panak cang, né kéné-kéné urung. Wéh Wayan, dadi kétoang panak naé, beling ben ci panak naé, kudiang ci panak naé? Anten. Panak. Put ci aluh ben ci. Men nak bebelung. Belung. Apa buin kéto, berarti yan bo nawang kenyataan realita jani. Dadong orin ci, do ci bangras kén panak, jelé melah ulian panak. Makana salah pergaulan inilah akibatnya. Pang ci nawang ané paling penting jani di masa hidup iragané untuk mendidik anak yang baik melalui budi pekerti. Pang sing salah pergaulan carané. Tiap hari ke kafe gén gonta-ganti cewek. Né koné man ngendel sai to. Apa Aduh. Kalau pagebang? Wih, aget nyising beling. Taluh yo sibak bu ilang. Nin, nin, nyelot, nyelot, alah. Cakul lah to. Apa? Borin cang, do bes makelo memem di pasih. Engkén? Taluh né, taluh asin dadiné, gituan. Sangkal bo dadong orin nah, HIV AIDS, ingat. Tanggal 1 Desember né, khas Hari AIDS Sedunia. Benar. Tema daripada Hari AIDS Sedunia tawang ci? Apa? Tingkatkan kolaborasi, tingkatkan solidaritas 10 tahun menuju akhir AIDS 2030. Tingkatkan solidaritas. Ah, kenapa dunia sekarang memperingati Hari AIDS? Apa karena kadi dunia? Kita secara bersama-sama berbagai sektor seluruh dunia, sektor apapun itu, kita memberikan motivasi bagi mereka-mereka yang tertular HIV AIDS dan mereka yang meninggal dunia. Pang sing kanti bin terulang kembali sehingga tahun 2030 bo clear masalah HIV AIDS gitu tawang. Makanya kan carané? Carané? Ada madan besik. Sik. Abstain. Oh, benar itu. A. A. Anda tidak melakukan seks beresiko, gonta-ganti pasangan, cara ci. Kena. Sing dadi ajak cicing, sing dadi ngajak siap, sing dadi. Apa ajak cicing ya siap? Gonta-ganti. Abstain. Abstain. B. B. Be faithful. Artinya? Bersikap setia kepada satu pasangan. Pama Gus, tresna kén cucun dadong, tetap sampai akhir hidup pun dia yang kita cintai. Pokoknya jani Wayan ajak iyo kan, pokoknya iyo kan jani jangkutin, iyo kan jani juangan kuraneng, sisane bapak ngelah urus itu. Béh, bungut dia. C. C. Kondom. Kondom. Selamatkan diri pakai kondom. Ah, D. D. Don't inject. Apa itu? Jangan memakai suntikan narkoba karena kasus HIV AIDS di Bali menurut catatan Dinas Kesehatan Provinsi Bali kurang lebih 22.000 sudah ada kasus. Di Kota Denpasar gén setengah daripada itu 10.000. Mamih. Yang 20.000 ya, 20.000 ya. 20.000 coba tuh tengah Denpasar gén. Yang tertular itu? Iya, itu kebanyakan dari usia produktif. Tuh, umur 19 sampai 29 tahun berarti umur 15 tahun sudah melakukan seks beresiko. Waduh. Karena HIV itu terlihat setelah 5 tahun sampai 10 tahun. Berarti jaraknya antara 5 tahun sampai 10 tahun masa inkubasi virus nih. Baru kelihatan. Kelihatan. Wah, nah, makanya. Bahaya. Nih, jani anyurang dadong. Kéngkén caranya nih, dong? Bagi mati, ci, nih, iya, nih harus berani tes AIDS, tes HIV. Harus metes nih. Nah. Aduh. Waduh. Kéngkén? Anu, sing tawang cangken masyarakat, sing mara metes tawang. Hasilnya akan dirahasiakan. Identitas dirahasiakan. Identitas dirahasiakan. Tapi biayanya dija cang alih lamun nyak cang tes? Cukup di puskesmas sudah ada pembiayaan dari KPA. Gratis, gratis. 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 Dari penanggungan PKPA, Komisi Penanggulangan AIDS Kota Denpasar, di Puskesmas Dentim ni Dajan ada, Dentim 1, Dentim 2 tadi. Tadi. Lamun sing nyak metes cang, urusan cang pedidi kéngkén? Harus berani. Ah, risikonya nanti. Risikonya bisa menularkan kepada orang lain. Ah, makanya raga seluruh masyarakat yang pernah melakukan seks berisiko harus berani, harus sehat, itu prinsipnya. Yang penting hasilnya dirahasiakan. Rahasiakan. Tuh, kedua. Kedua. Nah, kedua, bagi yang sudah dengan ODHA, nawang ODHA? ODHA. Orang dengan HIV AIDS harus patuh minum obat. Pang sing kanti menularkan kepada orang lain supaya tidak terdeteksi sampai HIV AIDS itu karena harus patuh minum obat. Harus tetap selama seumur hidup minum obat. Pang sing kanti virus terdeteksi berarti tidak menyebar, menularkan kepada orang lain. Ngerti to? Eh, ndak sik duri. Education, pahami apa itu HIV AIDS. HIV itu menular melalui Melalui Pertama, 70% di Bali adalah melalui seksual. Hubungan seksual. Ah, yang 5% sekian persen atau 5% sekian itu melalui suntikan narkoba. Ah, karena menular melalui jarum suntik, Jarum suntik. Transfusi darah, Transfusi darah. Apa buin ibu hamil. Nah, bahaya. Sangat rentan. Ibu hamil, jani kan semua sedang hamil nih. Harus tes. Oh, metes akhirnya? Tes HIV. Untuk mengantisipasi? Untuk mencegah penularan dari ibu kepada anaknya nanti. Oh. Ah. Yén iya pamané positif? Positif bisa dicegah, diberikan obat, makan tidak boleh putus, harus patuh minum obat. Pang sing tertular kepada anaknya. Oh, ngidang, tidak pasti tertular apa iya. Ah, makanya jani jak makejang, khusus untuk generasi muda, pemuda-pemudi di Bali, khususnya Kota Denpasar. Pasar. Ingat, jangan pernah melakukan seks beresiko. Mari kita lawan HIV AIDS dari diri sendiri, tingkatkan solidaritas menuju 10 tahun menuju akhir AIDS 2030. Selamat Hari AIDS Sedunia. Punika titiang sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Payu nganten. Payu nganten. Nganten, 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 nganten. Oh, dadong urus ini. Bengkel dia pada itu.